J'ai besoin de faire de la musique. Mais la musique est quelquefois méchante, même pour ceux qui l'aiment le plus. Alors, je prends ma fille et mon chapeau et je vais me promener au bois de Boulogne, où l'on rencontre des gens qui viennent de très loin pour s'ennuyer à Paris. J'ai à peine besoin de vous dire que ma vie est toujours difficile et que les deux célèbres bouts mettent une obstination regrettable à ne pas se joindre. J'ai fait mon entrée dans la musique grâce à un vieux maître italien, un singe grimaçant aux innombrables fausses notes du très petit garçon que j'étais à cette époque. Vous ne savez peut-être pas que j'étais promis à la belle carrière de marin, et que seuls les hasards de l'existence m'ont fait bifurquer. Le conservatoire est resté cet endroit sombre et sale que nous avons connu, où la poussière des mauvaises traditions reste encore au doigt. Il suffirait que la musique force les gens à écouter, malgré eux, malgré leur petit tracas quotidien, qu'ils pensent avoir rêvé, à un moment, d'un pays chimérique, et par conséquent, introuvable.